こんにちは。こんにちは。アブラ総司会席のRoland Legrand。福井香奈です。どうぞよろしくお願いします。この動画では獅子座生まれの2021年の傾向をローランが予想、私が解説したいと思います。どうぞよろしくお願いします。よろしくお願いします。ローランが使用する日付は世界標準時になります。そのため日本語でお話しする日付と誤差が生じる場合があります。どうぞご了承ください。En 2020, Jupiter, Saturne et Pluton en Capricorne formaient ce qu'on appelle un quinconce, c'est-à-dire un aspect d'ambiguïté avec le signe du Lion, ce qui a dû avoir un effet sur les prises de décision. Difficulté à prendre des décisions parce qu'on hésite entre le pour et le contre, on n'est pas sûr. Donc on préfère peut-être ne pas prendre les décisions qu'il aurait peut-être fallu prendre. Mais en même temps, la situation générale a dû avoir une influence importante sur la capacité. En 2021, Jupiter et Saturne vont avoir une influence très différente. En effet, les 17 et 19 décembre, Jupiter et Saturne vont changer de signe. Dans le signe du Verseau, c'est l'opposé du signe du Lion. C'est donc représentatif d'une année qui sera très importante sur le plan relationnel. 2020年年末、土星と木星がヤギ座から出ていくことになります。土星が12月17日、木星が19日にヤギ座から水亀座に移動します。水亀座は獅子座生まれにとって婚姻相手や協力者など重要な人間関係を表します。人間関係を管理する能力なども表します。水亀座は獅子座の正面、緊張の位置関係になります。そのため木星と土星の影響により今年人間関係が重要なテーマとなりそうです。さらにこの緊張の位置関係で木星と土星は獅子座生まれの各個人の状況によって違った影響を与えそうです。木星は進展を意味します。公式、契約という意味も表します。同時に良いこともそうでないことも強調する傾向を持ちます。土星は物事の具体化、時には制限を意味します。今年、仕事、プライベートを含む重要な人間関係が具体的に発展したり、公式化する可能性が高くなるでしょう。ただ、個人の状況によっては人間関係に関して停滞したり複雑になることも考えられるでしょう。Il y a également les autres planètes, dont Uranus, que j'ai placé ici, dans le signe du Taureau. Uranus est en Taureau depuis 2019. Et évidemment, le signe du Taureau est, comme on dit en astrologie, en dissonance avec le signe du Lion. Ici, on est dans un signe de terre, ici, on est dans un signe de feu. Et la terre et le feu, comme vous le savez sûrement, ont du mal à se mélanger. 2019年3月から天王星は牡牛座に位置しています。数年間かかる長い通過になります。牡牛座は地の星座、獅子座は火の星座になります。土と火は混じりにくく不調和の関係です。天王星は変化を表します。天王星は水亀座を表す星です。その水亀座の中を今年木星と土星が通過することになります。木星は進展、土星は物事の具体化を表します。牡牛座と水亀座も不調和の位置関係になります。この2つの星と天王星の不調和の影響により、ある意味でチャレンジと言えるような変化があるかもしれません。これまでの方向性を変える勇気と努力が必要になりそうです。土星には収穫という意味もあります。容易ではないかもしれませんが、人間関係、協力関係、パートナーシップを通してポジティブな方向性が見つかる可能性も大いにあります。良い結果を信じて努力を惜しまないようにしましょLa lune noire est en Taureau depuis le mois d'octobre 2020 et elle y séjournera donc jusqu'en juillet. Elle apporte un élément supplémentaire d'incertitude. C'est la zone d'ombre, la lune noire. C'est ce qu'on ne sait pas, c'est ce qu'on ignore.
ou c'est ce qu'on ne veut pas savoir. 黒い月は2020年10月から牡牛座を通過しています。7月下旬までの滞在になりますが、この間注意が必要になります。黒い月は月の軌道と地球の位置から計算したある地点です。不明確さ、闇の部分を表します。はっきりとわからないこと、知りたくても知れないこと、または知りたくないこと、認めたくないことなどです。黒い月は牡牛座の中で天王星と影響し合います。変化の必要があるにもかかわらず、それを認めない場合、この不明確な状態は一層居心地の良くないものになりそうです。職場またはプライベートの大事な人間関係に影響するかもしれません。この時期、不明確な状況をできるだけ明確にする作業が必要と言えるでしょう。なぜ変化が必要なのか、それによって失うものは何か、得られるものは何かなど、自分と対話をすべき時期になりそうです。Je vais revenir un peu à Jupiter, qui va quitter le signe du Verseau pendant quelques mois. Jupiter transitera en Poisson. En Poisson se trouve Neptune, depuis 2012. Neptune est en Poisson. Et en Poisson, évidemment, il forme également ce qu'on appelle un quinconce, comme Capricorne en 2020. Neptune forme un quinconce avec le signe du Lion. Et le quinconce est un aspect d'ambiguïté. Et Neptune représente ce qu'on a tendance à croire, sans que ce soit nécessairement du concret. 木星は5月中旬から7月末まで一時的に水亀座を離れ、魚座に移動することになります。5月14日から7月28日までの期間になります。魚座には海王星が2012年から滞在しています。魚座は獅子座と150度という曖昧さを示す角度になります。この位置で海王星は根拠なく物事を信じる傾向を意味します。これといった理由もなく感じる不安とも言えます。木星が魚座に入るとこの傾向が強調されます。海王星は幻想を抱かせ、現実を見ないようにさせます。この期間、利益になると信じて行っていることが実はあまり意味がないという可能性があります。そのため誤った選択をしがちです。この後、木星は7月末に水亀座に戻り、最終的に魚座入りをするのは2021年末になります。この一時通過の期間中の不適切な決断や判断は2022年に問題化する可能性があります。常に現実と向き合う努力が必要になる時期と言えるでしょう。Et à ce sujet, Chiron veille. Il est en bélier depuis 2018, il y sera jusqu'en 2026. Chiron représente la capacité à réfléchir, à analyser. これ以外にキロンという小惑星が2018年からお羊座に滞在しています。2026年までの通過になります。キロンは物事を考察・分析する能力を表します。現実的で合理的な能力を表す星です。キロンの位置するお羊座、獅子座はどちらも火の星座、調和の関係になります。お羊座は行動を表します。キロンは獅子座生まれの行動面において十分に適切な判断をできるように助けてくれています。先ほどお話した木星の魚座一時通過の期間中も誤った判断をしないように、ぜひキロンの影響を意識して過ごしましょう。Ensuite, j'aimerais vous parler de Mars. Il aura séjourné quand même 6 mois dans le signe du Bélier en 2020. Le 6 janvier 2021, il passe dans le signe du Taureau, où il va rejoindre Uranus et la Lune Noire. Il y aura d'ailleurs une conjonction aux alentours du 20 janvier. 火星は約2年で12星座を一周します。1月7日、火星はお羊座から牡牛座に移動します。3月4日までの通過になります。火星は決断・行動の星です。時には激しい闘争のエネルギーにもなります。牡牛座には天王星と黒い月が滞在中です。1月20日、これらがすべてほぼ一点に集中することになります。この時期注意が必要になります。限度を超えて激しい反応や大きなリスクを取ってしまう可能性があります。牡牛座は獅子座にとって
仕事、社会的な立場を表す星座です。権威との関係も表します。これらの分野で責任も大きくなり、義務も増えることが考えられます。忍耐力も低下する時期です。唐突な言動、衝動的な決断にも注意しましょう。火星は蟹座を通過します。4月23日から6月11日までの期間になります。獅子座にとって蟹座は過去、特に遠い過去を表します。この時期、過去がよみがえります。昔のことについての調べ物をしたり、再会をしたり、または過去の思い出の品物が見つかったりするかもしれません。そこから得られる情報は、現在の問題を解決する鍵にもなってくれるでしょう。火星が自分の星座の一つ手前の蟹座を通過する期間は、獅子座生まれにとってある意味準備期間と言えます。火星の獅子座通過期間中は非常に激しい集中的な時期になるからです。心の準備はもちろん、火星の獅子座通過期間中に重要な計画を予定する場合、6月上旬までにできるだけ準備をしておきましょう。Mars va transiter le signe du lion. Et là, évidemment, il va avoir une influence très importante sur la capacité d'action, la volonté d'agir, le désir de s'imposer. 次に火星は獅子座を通過します。6月12日から7月30日までの期間になります。火星は行動力を向上します。自分の意思を通すための意欲も強くなります。火星が自分の星座を通過している期間、行動力、判断力、知的能力など全てをうまく機能させる必要があります。火星のエネルギーは激しすぎるからです。突発的な言動、権威的な態度などあらゆる点で極端になる傾向が強くなります。変化を表す天王星も獅子座と不調和の位置関係になります。方向性、気分、態度が変わりやすくなる傾向を示しています。そのため口論やトラブル、または事故に発展する可能性も高くなります。この時期は特に落ち着いて物事を進めるように心がけましょう。Pour terminer, l'influence de Vénus. Vénus transitera le signe du lion. Et quand Vénus transite le signe d'une personne, sa vie va mieux. Vénus apporte du bien-être, de la joie, de la chance. 6月22日から7月22日までの期間、金星が獅子座を通過します。金星が自分の星座を通過する期間、生活が向上します。金星はヴィーナス、愛と美の女神です。心身の健やかさ、クリエイティブな感性、喜び、幸運をもたらします。思いを打ち明けたり、愛する人との関係を深めたりするのにも良い時期です。魅力が向上し、人を引きつける力も強くなります。何かと優遇される時期にもなります。気を使う計画などを進めるのにも良いと言えるでしょう。仕事においてもプライベートにおいても、この時期の金星の恩恵を大いに活用することをお勧めします。2021年は人間関係が重要なテーマになりそうです。今年重要な人間関係が具体的に発展したり公式化する可能性が高くなります。ある意味でチャレンジと言えるような変化があるかもしれません。良い結果を信じて努力を惜しまないようにしましょう。1月上旬から3月初旬までの期間、そして6月中旬から7月末までの期間は言動が激しくなりがちです。1月20日前後は特に注意が必要になります。5月中旬から7月末までの期間、不適切な判断をした場合、2022年に問題化する可能性があります。現実と向き合う努力が必要になりそうです。6月末から7月下旬までの期間、愛情面、クリエイティブな分野においてポジティブで心地の良い時期になるでしょう。いかがだったでしょうか。2021年、獅子座生まれの方たちが一歩一歩着実に進まれることをアブラスは心から応援しています。
最後までご覧いただきどうもありがとうございました。